Colis Pays, le meilleur de l'île de la Réunion, chez vous en un clic, et Réunionnais du Monde vous présentent Lot koté la mèr. Cette semaine dans Lot koté la mèr, numéro spécial La Réunion, les Olis, sans oublier l'agenda des Réunionnais du Monde, spécial Fèt Kaf, à retrouver en fin d'émission. Natalia Ivanova, la réalisatrice de la web-série Les Origines de la beauté, s'apprête à dévoiler un nouvel épisode dédié à la beauté réunionnaise. Tèl ou vi la limièr maya, tèl ou ni pou gardé. Je m'appelle Fleur, j'ai 21 ans. Je suis créole réunionnaise de par mes parents et mes grands-parents. Et je suis danseuse en conservatoire. Na pa rod konèt tout zistoir. En fait, il faudrait avoir un pupitre juste là, avec le texte. Comme ça, je te regarde et j'ai le texte aussi. C'est pas bien. Je recommence, je peux recommencer une dernière fois ? Je me casse la tête, hein. É la d'in kou koman la... 2 ans après son premier passage sur l'île de la Réunion et plus de 1 300 000 spectateurs pour son film La Réunion, île intense, le réalisateur Sacha Mas est de retour avec une commande de l'IRT pour filmer La Réunion sous ses plus beaux atouts. Découverte. You've got a hold of me, don't even know your power. I stand 100 feet, but I fall when I'm around you. Show me an open door, then you go and slam it on me. I can't take anymore. I'm saying, baby, please have mercy on me. Take it easy on my heart, even though you told me to hurt me. You keep tearing me apart. Would you please have mercy, mercy on my heart? Would you please have mercy, mercy on my heart? I drive through the night just to be near you, baby. Heart open, testify. Tell me that I'm not crazy. I'm not asking for a lot, just that you're honest with me. And my pride is all I got. I'm saying, baby, please have mercy on me. Take it easy on my heart, even though you told me to hurt me. You keep tearing me apart. Would you please have mercy, mercy on my heart? Would you please have mercy, mercy on my heart? Pour les fêtes de fin d'année, La Réunion s'invite partout en métropole. Musique, gastronomie et même shopping, grâce aux équipes du Printemps Haussmann qui ont mis en scène des idées cadeaux au milieu des plus beaux paysages réunionnais. Avec son premier clip, le ségatier Dominique Laldy met en l'air La Réunion avec un séga entièrement dédié à notre petit coin de paradis. La Rényon, mon il, tèlman lé zoli. Touris i vien toultan pou vizité. La Rényon, mon il, toué lé konm in flèr. Èk ton parfin, ton lodèr i san bon. La Rényon, mon il, tèlman lé zoli. Touris i vien toultan pou vizité. La Rényon, mon il, toué lé konm in flèr. Èk ton parfin, ton lodèr i san bon. Vien fé in tour, lil La Rényon, li lé zoli. Néna tout sak i fo. Néna la plaz, na lé kokotié, na la montagn pou fé randoné. Vien fé in tour, lil La Rényon, li lé zoli. Néna tout sak i fo. Néna la plaz, na lé kokotié, na la montagn pou fé randoné. La Rényon, mon il plasé dan loséan Indien, na de zoli fi pou fé bat tout kèr. La Rényon, mon il, nou néna nout mizik, séga, maloya, sa kiltir rényoné. La Rényon, mon il plasé dan loséan Indien, na de zoli fi pou fé bat tout kèr. La Rényon, mon il, nou néna nout mizik, séga, maloya, sa kiltir rényoné. Vien fé in tour, lil La Rényon, li lé zoli. Néna tout sak i fo. Néna la plaz, na lé kokotié, na la montagn pou fé randoné. Vien fé in tour, lil La Rényon, li lé zoli. Néna tout sak i fo. Néna la plaz, na lé kokotié, na la montagn pou fé randoné. La Rényon, mon il, tèlman lé zoli. Touris i vien toultan pou vizité. La Rényon, mon il, toué lé konm in flèr. Èk ton parfin, ton lodèr i san bon. La Rényon, mon il, tèlman lé zoli. Touris i vien toultan pou vizité. La Rényon, mon il, toué lé konm in flèr. Èk ton parfin, ton lodèr i san bon. Vien fé in tour, lil La Rényon, li lé zoli. Néna tout sak i fo. Néna la plaz, na lé kokotié, na la montagn pou fé randoné. Vien fé in tour, lil La Rényon, li lé zoli. Néna tout sak i fo. Néna la plaz, na lé kokotié, na la montagn pou fé randoné. Cette semaine, dans l'agenda des Réunionnais du monde, on fête nout 20 décembre en métropole et dans le monde. Vendredi, rendez-vous à Paris pour un kabar fèt kaf avec Firmin Viry. Samedi, les Réunionnais du Québec vous attendent à Montréal à partir de 18 heures. À Saint-Laurent du Maroni en Guyane, rendez-vous au Plateau des Mines. En France, Tropic Run Animation vous propose une soirée dansante à Aix-en-Provence. À Nîmes, ambiance kabar à l'Eden Club. À Lyon, rendez-vous au QG Club avec Bolon Prod. À Mulhouse, l'AS 90 vous organise une soirée dansante, comme à Tremblay avec l'Union des travailleurs réunionnais de Tremblay en France et des alentours. Toujours en Île-de-France, l'association Couleur Kafrine vous attend à Aulnay-sous-Bois. À Launaguet, l'association Couleur Pays vous propose une soirée dansante. Et à Toulouse, vous aurez le choix entre un pain bouchon party avec l'association Festif Réunion ou une ambiance maloya électro avec Sofaz et Sound Live Event. Mercredi, retrouvez Sofaz à Paris en concert au studio de l'Ermitage à l'occasion de la sortie de leur premier album, Conscience. Ou rendez-vous au restaurant Le Cabar à Bordeaux pour fêter le 20 décembre. Et à Paris, Section Maloya vous attend pour kraz in maloya à la Petite Halle dans le 19e. C'est tout pour aujourd'hui. La semaine prochaine, dans Lot Koté la Mer, on parlera de mobilité et de la fête CAF avec Sofaz et Sound Live Événement. Colis Pays, le meilleur de l'île de la Réunion, chez vous en un clic, et Réunionnais du Monde vous ont présenté Lot Koté la Mer.